tabarak wa taala gorí félaiye de guná asé de ín beggín maf gorí di félaibo. Alhamdulillah. Hé Rahmanur Rahim. Hozrot Hozir alaihissalatu wassalam, ki nam? Hizir no ba, Hozir. Hozir alaihissalatu wassalam, Buhári Corifor mazé asé. Ek cómot bóle Hozir alaihissalatu wassalamor dorbarot uggwá manúic giyé. Hár dorbarot? Hozir alaihissalatu wassalamor dorbarot. Zaiyóre formar, "Ó Hozir, onor dorbaror mazé aiccí de ekkán onore zoriya banai, one ekká Allaye dua goráibolla, onor hañsé aiccí de." Hóde ki dua? Allaye zen añáre honó tensionor mazé no raké, honó sintat no raké. En ekkán Allah dua goró na. Ó bazi, añí raite dine gúm zai no fari de. Añáttu ege sintaye sinta, sintaye sinta. Hone hoiyé de? Onora matiyó. Hone hoiyé? Hozir alaihissalatu wassalamore uggwá maincé zai hoódde, hóde giya, "Ó Hozir, Allar foigambor, one añáttu beci sinta ni, Allar hañsé ekká Allah dua goró, añár sintagín homi zagói fán." En hoi mottor Hozir alaihissalatu wassalame manúic íbare juab dedde, "Ó bái, añí Allar hañsé dua yián gorí no faijjóm." Kiyá? Boni Adom zedún asé, "در دنیا کسی بی غم نباشد، در دنیا کسی بی غم نباشد، اگر باشد بنی آدم نباشد." Duniyair mazé zodi sinta sára manúic asé hoódde óile, íba bóle Adomor fuaindor bútore no óibo. Beggúnottú perecan asé. Ó bái, tuáñttú perecan nái? Hóde tuñí sinta kiyá goró? Hóde beci tension. Accá, thík asé, Hozir alaihissalatu wassalam hoódde, "Añí tolla yián dua gorí faijjóm, duniyair mazé endilla uggwá tension sára manúic asé né só? Honó sinta báfna sára manúic asé né só? Endilla zodi foódde óile, añí Allar hañsé dua goijjóm, ó Allah, Abdulláre ekká ó manúic omuk onnán banai di, e hoi dua goijjóm añí." En hoódde abar beci kúcir hotá na? Bái, íba neeli giyói, Abdullah bái neeli giyói. Zaite zaite duanot endilla Boli Bazar marketot giyé. Foittó duane duane garaiya malor duanot gorí saádde, beggúne galot át di bafer. Kiyé endilla sinta gorí gorí bafer. Honikka no fa. Zettót mazé no far, ar din tuaite, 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 ekkán bóle cúnar duannar duanor muúntu foijjé goi. Cúnar duan saádde beci cúndor. Endilla koza toza bicai duwa, songe mormor di, keén cúndor lagedde. Yar bade maincóttu fusár goredde, e cúna bainnar gór, gór honnán? Hóde uána. Gór sailó tin sair tala bilding, songe mormor diya jijik jijik gorer, duan sailó jijik jijik gorer. Ibáre hadem ókkol sailó can cokot ola, gúra sailó can cokot ola. Ó bazi, ibáttu honó sinta no táibo hóde. Mari di faiyí uggwá. Ibár nam bonibolla cesta goijjóm de. Íba aizar goi, hóde añí folana omuk zagar mazé Zamtoli gelam de ere, uggwá ki faiyí, cúna bainna no, ibáttu sinta nái falla, íbar nam dua goráiyum buli. Hoddúr aái bade báfedde no, ibáttu fusár goille gom óibo. Zai bade amattú fusár goró bái, tuáñr duan sailó cúndor, gór sailó cúndor, hadem sailó cúndor, gúra sailó cúndor, toluwar sailó cúndor. Ó bái, añí buzí de one beci aramot asó fán lage, onottú sinta nái fán lage. Añáttu sinta nái fán lage de. Hóde. Etór mazé hanor gúrar daki hoór, "Ó Abdullah bái, ikká aiyó. Añár duan sailé cúndor lage, thík asé. Hadem asé de sailé cúndor lage de, thík asé. Gór sailé cúndor lage de, thík asé. Beggín thík asé, kintu ekkán hotá fún. Zuún legi eçé hadem ókkol dekóra, añí uggwá bibi ainní de. Ó bái, ibáttu aziya añí 40 bosór foijjonto biya goijjí de, uggwá dani bacca no. Ar un dekóttun ar fuain no, fuain no de yíanor tensionor mazé añí mori zargói. Ín ar fuain no, añí beci tensionot. Añí duniyar mazé buzí de, añáttu bari uggwá tensionor mazé manúic honikka nái." Allah formadde, "إن في خلق السماوات والأرض." Allah hoódde, añí asman zomin beggúnore foida goillám. Yar bade, "يخلق من يشاء." Allah ziín saá iín foida gorí fare de íba hon no? "يهب لمن يشاء الذكور ويهب لمن يشاء إناثا." Allah hoódde, añí zare saá tare morot fuain di. Allah hoódde, añí zare saá tare zer fuain di. Allah zare saá hoódde, ar hoddúr zaiba hoódde Allah pake. "ويجعل من يشاء عقيما." Allah zare saá tare baza bana. Zará asé tará baza, baza. Zibáttu fuain no, íbaré ki hoó? Baza manúic no? Baza manúic zendilla tuañ goríbo goi, ó Abdullah bái. Ar duan cúndor óilo, bazar cúndor óilo, gór cúndor óilo, hádem cúndor óilo, ar dhíkka duniyar mazé perecan ola manúic ekzonó no dekír ai. Tuñí hon tension ot? Ó ma, óne ki tóile? Accá, en ói Hozir alaihissalatu wassalam dorbarot giyé Abdullah. Zaiba hoóde, ó bái Abdullah, ki faiyó? Manúic faiyó né? Ó Hozir alaihissalatu wassalam, aziya beci zaga dóillam, añí ek mac foijjonto ói zargói. Hozrot Moulana Acraf Ali Thanvi rahmatullah alai Mawaiz hoibbe kitab asé, íbar mazé lekké, íbar kitab. Añí dec agagura sair goillám de, en uggwá manúic no failam, zibáttu perecani nai de yián. Ó Hozir alaihissalatu wassalam, añár perecani gán ki goillé zaibo de hoó zai? Keén goillé añáttu perecani zaibo? Ettór mazé Hozir alaihissalatu formadde, zikrullah, tuñí Allar zikir goijjó. Tuñí zodi Allar zikir goró de óile Allah tuáñr tension loi zaibo, alhamdulillah. Allah Kurane Pakot formar, bismillahir rahmanir rahim. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله. Ó iman ainné de manúic ól, tuáñra Allar uore iman aníba de, Rosulor uore iman aníba de, tuáñra ekka Allar yadgari goró, Allar zikir goró. Zikir tuáñra zikir gorí faribá, telawot gorí faribá, endilla ki no tosbih tahlil goró har halotor mazé. Hoótte hoótte, وسبحوه بكرة وأصيلا. Tuáñra hásinna ar beinna Allar zikir azkaror mazé tuáñra táko. Allah pake decor sinta, fuaindor sinta, hánar sinta, beggín Allah pake tuáñttu loi zaibo, zodi Allar zikir goró de óile. Hadis corifor mazé formar, عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أربع من أعطيهن فقد أعطي خير الدنيا والآخرة. Hozrot Abdullah bin Abbas rodiyallahu taala anhu formadde, sairgán ciz bóle ze maincóre dan goríbo, sairgán gun ze maincór bútore tákibo, manúic íba duniyar mazé kamiyab óibo, ahérator fistar mazé kamiyab óibo. Subhanallah. Sairgán ciz ze zane niki Allah pake dan goijjé, hóde manúic íballa duniyait ó bála, ahérator mazé bála óibo. Duniyait ó cánti óibo, ahérator mazé cánti óibo. Ek lombor, قلب شاكر. Ek lombor mazé zaiyóre cúkuriya goré de kolob. Har halotor mazé Allar cúkuriya goré de óile, Allah bóle manúic ónore cúkuriya goré de yíanottái Allar nemotoré barai dibo. Allah Kuranot formar, لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah formadde, ó iman ainné de manúic ól, tuáñra añár naz o niyamot, tuáñra ze niyamot dilam, iín use gorí gorí, iín bebohar gorí gorí, iín hái hái añí Allar cúkuriya goró. Tuáñra ki niyamot diyé de? Niyamot ki diyé? Ó bái, uggwá suk diyé de, suk ibáre niyamot. One, óito zodi kiyamot foijjonto goittó só, Allar cúkuriya gorí, kul gorí faribá né? Háttan ká, hannán diyé de yián ká, Allah beci beci niyamot diyé. One faní hoddin beinna fozoror mazé, iín bair goríballa Allah rasta gorí diyé, yián ekkán Allar boro niyamot. Iín sai sai, iín bebohar gorí gorí, har halotor mazé tuáñra Allar zikir goró, Allar yadgari goró. Accá, thík asé. Ek badcá sáb bóle uggwá murar mazé ki? Badcá sáb ókkol naz o niyamot háite háite tarár gaa iín fócfócca mikká ói giyé. Gura loi bóle sairot giyé de, ere Bangladecót za, onora hoi faro na? Lemu bagan saibólla, bibinno binno binno bagizar mazé gura loi gari loi saito za, tourist ot za de. Endilla bóle tourist ot giyé de uggwá badcá sáb, Mozahirul Hok ibár mazé leikké, 6 lombor jildor mazé asé ya, Mishkat Shorifot. E badcá sáb zettót mazé murar mazé sair goijjé, sair goré. En bafe fanir tira laiggé de bái, ottún mori zaibar korib korib óiye. En fanir tira laiggé. Zettót mazé mori zaibar korib korib óiye, ar bordac gorí no farer, jan dibolla ibá razi giyói, mori zaiyum goi. Gurattú lami biyuc ói gorí. Asír mazé Allar fokkóttu uggwá, Allar bondare uggwá resum bolor botol loi ibar muúntu fathai diye. Yián Allaye badcá sáb ibáre Allar niyamotor hoddúr, Allar niyamotor dorkar, hoddúr cúkuriya gorá foré, yián buzáibolla diyé. Zettót mazé faní len gorí giyé, baccá safai deikké mottor, ó bái, añí faní hái no fari mori zargói de, faní hái no fari mori zargói de. Ó bái, tui añáre ekká faní hábo na, añáre ekká faní do sai. En hoiyé mottor, hóde faní no diyum tuáñre, dam di diya foribó, hóde ki ditam? Tui baccágirir oddók di féla foribó. Tui baccá óiye de, oddók baccágiri zodi añáre do dile, toi tuáñre rezon mul hátor mazé diyum. Noóile no diyum. Accá, thík asé. E foran iánolla hospitalor mazé loi zade, bafottú bóle feçor mazé tiumar óiye. Hóde, añár bafor ekká operation do na, hóde 1 lak tiya laibo. 1 lak tiya no hoiyó age sitta. Gom gam mazé zodi honikka uggwá gúca maille hoijja baza, kiyá duk fa de. Yá zettót mazé bái biyaram óiye, foicá di gottú tiya bái di, nizor gaare siribolla razi ói zagói. Kiyólla? Bedic óiye de tolla buli. Yá, íbaye hoódde ki, ó bái, añár baccágiri oddók zaile zogói, toi añí faní háiyore nizor jannan basaiyum. Hábar sonna goijjé. Oddók baccágiri di félaiye. Rezon mulor botol zettót mazé feçor mazé foijjé, Allah tabarak wa taalaye íbar fecáb bondó gorí félaiye. Fecáb bondó giyé ya. Ó bái, obar kutá sar, ikká gorí sar, ukká gorí sar, baade hospitalot zaiyóre sinis gola di nelaise, aró zan zagói bóle, sinis to batas cúdin ere golo goi aró. Ettór mazé hoódde, Allar hókum óile ar uggwá manúic giyé, ó bái, óno, añí tuáñre en ekkán dabai dehá diyum, ze dabaigán zodi añí dite tuáñr baccágiri oddók diya foribó. Oddók baccágiri do dile, toi tuáñr fecáfor ocút añí diyum. Hóde ki diba de? Añí diyum deri. Accá, thík asé, do na tele, hábar sonna gorí hoódde di félaiye. Ettór gola sommaze faní loi, Alhamdu Corifor sátbar fori fú de, hoódde faní iín hó, ehón hón one fecáb gorí faribá. En hoiyóre ettór mazé ek gelas faní fora diye, háibar sáte sáte íbattú fecáb goríbolla Allah rasta kúli di félaiye. Alhamdulillah. Allar niyamot ekkán beci, Allar niyamot ete saile ekkán to ekkán kimoti no. Fecáb gora hoódde yián yáttu kimoti. Baáre za hoódde yián yáttu kimoti. Etolla hoódde qalbun shakirun, cúkuriya gore de kolob, ze maincé zurai faijje, manúic íballai duniyait ó balai, ahératot mazé balai. Allar poigambor jonab Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar, zare niki cúkuriya gore de kolob, zar bútore ze niki faiye, manúic ónore tamam duniyait ó balai, ahératot mazé balai dibo hoiye. Ar uggwá hádis córif or mazé Allar poigambore formar, "At-ta'amu shakiru kas-sa'imi sabir." Ze manúic niki ze zeddúr hána háibo, héddúr háiba de zodi Allar cúkuriya goijje de óile, manúic íbare Allah tabarak wa taala nafala ruza táki dilla sóab dibo. Alhamdulillah. Allar nacúkuri no goijjo, cúkuriya goró. Allar zodi cúkuriya goijje de óile, Allah nazo niyamotore barai dibo. Allar zodi nacúkuri goijje de óile, Allar niyamot di di hári laibo. Musa alaihissalatu wassalamor zomanat, Hozrot Musa alaihissalatu wassalam Allar dorbarot zar. Ere Kuhe Toror mazé Allar loi hotá hoito. Musa alaihissalatu wassalam Allar loi hotá hoi farek ói baade Allah hoódde, "Ó Musa, tuáñr muttabiin ókkolor bútore en uggwá manúic asé, zibar nam óilde Abdur Rahman, íbaye mosjidor kunot boi boi, niricá háliyo, fuaidda háliyo, añár zikir gorí gorí táke, cúkuriya gorí gorí táke. Añí Allaye hoiyí buli hoiyó, íbare añí cúkuriya gorí de yíanor zoriya 80 bosór hayat dan goijjí buli hoiyó." Subhanallah. Ho bosór? One murubbi sáb tará hayatollai arzu no goró. Hayatollai beggúne arzu goré. Ho bosór dibo hoiyé de? 80 bosór. 80 bosór hayat dibo hoi Allaye Musa alaihissalatu wassalamor ata Abdur Rahmanor hóbor hoite hoiyé, aiccé. Farar mazé ai, tuai sar de, Abdur Rahman ziba asé, íba yó de Allar zikir askar goródde, mosjidor mazé lottái. Ó Abdur Rahman, ikká aiyó. Allar fokkóttu ekkán tuáñr hañsé kúckhobori loi, kúckhobori diyé, yían tuáñre añáre hoibolla hoiyé. Hóde ki? Hóde ki hoiyé de hoibar né? Allah bole tuáñre 80 bosór hayat dan goríbo hoiyé. Ére bole 40 bosór tuáñre tuáñgor rakíbo hoiyé, ar 40 bosór tuáñre gorib rakíbo hoiyé. 40 bosór tuáñgor, ar 40 bosór ki? Gorib. Ónore ekkán Allar fokkóttu ektiyar diyé de, ekkán ektiyar diyé, ki ektiyar? Óne ki tuáñgor igán juan hale loiba bole, náki bura hále loiba, yián tuáñre ektiyar diyé. Tuáñttu juan hále loito mone hoilé loi fariba, bura hále loito mone hoilé loi fariba. Yián tuáñr ektiyar. Hóde añí ekká fuaindór mattú ekká fusár gorí aiyí. Góror mazé zai, nizor fuain cóindor maáre, "Ó Rohima, ó folana, futunir maa, Allaye ekkán añáre kúckhobori diyé dé, Musa aláihis salátu wassalamor ata." Hóde ki? Allah bóle añáre 80 bosóror háyat dibo hoiyé. Hóde alhamdulillah, cúkuriya goijjí. Hóde arekkán añáre ektiyar diyé, hóde ki ektiyar? 40 bosór bóle Allaye añáre tuáñgori dibo, ar 40 bosór gorib rakíbo. 40 bosór tuáñgor, ar 40 bosór ki? Gorib. Yián hoitó hoiya tuáñr loi foramorco goittó aiccí dé, ki tuáñgori gán juan hále loile gom óibo, náki bura hále loile gom óibo? Hoótte loile gom óibo? Tuñí ekkán mocuwara do. Etor mazé bibiye hoódde, "Ó adoror cámi, añí buzí dé, juani gán, endilla tuáñgori gán juan hále loile gom óibo." Kiyá? Juan hále usol nico ekku fuan duwa, juan hále zodi añára tuáñgori gán loidde óile, tahajjud forite, Kuran Córif foitte, ebadot gorite honó tension no tákibo. Ebadot gorite zeén mone hoó en ebadot goríbolla añárattu suzuk ói zaibo. Bura hále loidde óile mone zeén mone hoó ebadot gorí no faijjum, sommotti táile ki óibo? Ebadot goríbolla bol no táibo. Juan hále bol táibo, sommottir bol táibo, ebadot goitte honó muckil no óibo. Añí mocuwara didde, juan hále tuáñgori gán loógoi. Hozorot Musa aláihis salátu wassalam aiyóre hóbor hoór, "Ó Musa aláihis salam, añár bibiye foramorco yián diyé ya, añára dunúzone mocuwara goillám dé, añárar tuáñgori gán Allar ekká juan hále dibolla hoiyó." Hóde ki Allah? Bura hále loile ki juan hále loór? Hóde añára ebadot cebadot goríte, añárattu honó muckil no óibo, juan hále loibolla arzu gorí di. Musa aláihis salátu wassalam din Allar loi hotá hoibolla Kuhe Turor faárot giló. Zai baade Allar loi hotá hoi céc ói baade Allah fusár gorér, "Ó Musa, Abdur Rahmane ki hoiyé?" "Ó Allah, Abdur Rahmane nizor bibir loi foramorco gorí baade ekkán ibá añáre hotá hoiyé dé, onore juan hále ziyán 40 bosór dibo hoiyé tuáñgori, yián juan hále dibolla tañí hoiyé, juan hále loibolla bóde, juan hále loibolla ibáye hoiyé." Hóde ki Allah? Juan hále kiyólla loito? Allah no zane? Ibár hotá no zane? Allahu alimun bizatis sudur. Allah kolbor hálot zane de ibá hon no? Allah. Allah zani, zaniye to fusár gorér dua. Ó Musa, kiyólla ibáye juan hále ká tuáñgori loibolla cesta gorér? Ó Allah, juan hál óile ibáttun ebadot goríte honó muckil no óibo. Sommotti yó tákile, juan ó dóile, ebadot zeton mone hoó ton nomaz foribálla, nomaz forile ibáttu bol no foribo. Endilla tiañr tension gorá no foribo. Ebadot goitte bol no forer dóile, ibáye endilla tuáñgori gán juan hále loibolla ekrar goijjé. Allah hoódde, endilla zodi ibár gar jisim onikká saiyóre, añár ebadot goríbolla, ibáye zodi eklasor sáte hotá yián hoiyé dóile, añí Allaye hoiyí buli hoiyó, 80 bosóre 80 bosór ibáre tuáñgori dan goillám. Alhamdulillah. Kolbun shakirun, cúkuriya goré de kolob. Cúkuriya goré de kolob. Wa lisanun zakirun. Yar baade dui lombor mazé de zikir goróiya zuban. Zikir goré de zuban. Hozrot Imam Taimi rahmatullah alai, ibá ek somoi hoj goríbolla giyé. Hoj goríbolla zettót mazé giyé, hoj gorér de uggwá manúic bóle, "Astagfirullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Ibá fori fori, ibá fori fori táke. Zettót mazé ibá goré, huzure hoódde, "Hóti fua ibá, cótanor dola maitto gile ibá fore, oçé gile ibá fore, oçé gile durud córif fore, ikká gile durud córif fore, keén óiye de?" Ó ibáre hoj céc ói baade dóijje, "E fua, Minar bazarot zai nahar gorá foré de ere yó, tuñí durud córif fori fori táikko, cótanor dola mara foré de ere yó durud córif foror, endilla Sofa Marwa sói gorá foré de ere durud córif foror, Baitullah towaf goríbar cómot durud córif foror, keén óiye de tottú?" Ettót mazé hoódde, "Ó huzur, añár baf loi añára dunúzon añára óilam de Khurasanor manúic, añár gór óilde Khurasanot, kintu añára aite aite Kufa cóoror mazé ai, añár bafottú eén ekkán biyaram ói giyói, ze biyaramor zoriya añár baf Kufa cóoror mazé entekal ói giyói." Ettór mazé Kufa cóoror mazé entekal óiye. Añár bafor cókollán Allah pake gadár cókol banai félaiye. Nauzubillah min zalik. Kiyór cókol bái? Gadár cókol. Ettór mazé añí beca beci hañdir. Ó Kufa cóoror báiyain, oníkka asó né, añár baffa mara giyé, añár baffare ekká dofon dibolla elan gorí diyé. Taáte manúic beci aiccé, manúic sai sai taajjub ói zagói, Allahu Akbar. Manúic ibá e gadár cókol kiyá gel goi. Manúic zettór mazé fur óiye, uggúa sada mikká uggúa jubba gat di manúic ai, matár uottú nise asíl óiye mottor Allah pake e gadár cókol ói gel goi de cehera iyanore 14 dinna cán zolzala cánor moto, 14 dinna cánor moto cehera banai diye. Subhanallah. En zolzolar, iín buzár de fuaye. Añí hoóde sada fucak ola manúic ibáre dóri hoilam de, ó sada fucak ola manúic, one ettór ken balai goilla, ettór ken balai goilla, hone kiyá zanaza foribolla de toiyar no de októt, one ettór ken balai goilla, one honno ekká hoó sai, one honno hoó sai. En hoiyé mottor añí hoilam de Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, onor baf ibáye fottí din hazinna binna, añí Muhammad sallallahu alaihi wasallamor hañsé 100 bar, 100 bar durud corif forito. Añí aziya beinna yó, beinna tuáñr bafor durud corif failam. Hazinna ká durud corif no fai hoi, tuáñr bafore saibolla neillí de. Subhanallah. Allah sailé fare né eilla gorí? Allah no fare? No fare, dimor bútore kura sóken gorí ai faijje. Ín beggín Allah fare de. En hoiyé mottor, ó uzur, e din óite durud corifor mazé beci fozilot asé de yián añí buzí faillám. Baitullah towaf goillé yó, endilla Sofa Marwa sóiyi goillé yó, añí zikir ibá eri no dilam. Zere zaiyum zaiyum, Allar Rosulor uore durud corif forate tákilam. Allah, Allah, Allah. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله له من كل ضيق مخرجا. Allah hoóde ze honó uggwá musolmanor balega, Allar poigambore formar, ze honó uggwá musolmanor balega morottú de maya óiye, istigfar de durud corifore lazem gorí dóribo. Istigfar de durud corifore lazem gorí dóribo. Allah bóle íbar tamam muckilatoré hól gorí dibo. Subhanallah. Poigambor sallallahu alaihi wasallam formar, ze honó kiyé niki istigfar ar durud corif lazem pakori dóribo, ya Romzan mac aiyéra, one zodi ekbar zodi ki foijjó de óile subhanallah foijjó, ekbar ki foijjó? Ei Romzan mubarek macor mazé ekbar zodi subhanallah foijjó de óile, manúic íbar amolnar mazé 70 bar subhanallah foille zeilla suwab ó, héndilla suwab íbar amolnar mazé lekí dibo. Subhanallah. Allah fare né? Becók Allah fare. ومن كل هم فرجا. Allah bóle tamam perecanir dorwazare kúli dibo, perecanire dur gorí dibo. ورزقه من حيث لا يحتسب. Allah bóle manúic íbare ó zagattú rizik dibo, hon zagattú rizik diye manúic íba hoói no faribo. Etolla hoódde, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. Ó iman ande manúic, banda dar bandi ól, tuáñra Allar zikirore bec bec gorí goró. وسبحوه بكرة وأصيلا. Hazinna beinna Allar zodi zikir goró de óile, Allar yadgari goró de óile, Allah tabarak wa taalaye tuáñrar perecani, tuáñrar hocto, ín beggín dur gorí dibo. Ín beggínore Allah tabarak wa taala ki gorí dibo? Céc gorí dibo. Allah bóle, ó zagattú rizik dibo, hon zagattú rizik diye manúic íba hoói no faribo. E rizuk Allah tabarak wa taalaye zetará niki durud corif istigfarore lazem gorí dóre ítarare dibo. ولسانا ذاكرا, zikir goré de zuban, ze manúic zikir gorí gorí nizor zuban nanore torutaza rakíbo, ailla beinna kiyamotor maçor mazé manúic íba dula asé fán, dula bái zendilla meddegor golite asé, engorí así así jonnotor mazé dakél ói faribo. Alhamdulillah. Yar fore zai, وبدنا على البلاء صابر. Ó cúkuriya goré de ga, zattú niki ocúk óiye, endilla ocúkor halotor mazé cúkuriya goré de ga, cúkuriya goré de bodon, ze niki ga zor óileyo, biyaram óileyo Allar cúkuriya goríbo. Allah bóle manúic íbar zibonor sogira guna maf gorí dibo. Subhanallah. Zibonor sogira guná maf gorí dibo hoódde. Eilla sobor gorí asé né? Tahóle biyaram óile añára ki faiyé dé? Biyaramor dóro loitam, folana loitam, e loitam, hoto loilla galali. Allah zedún niki Allar poigambor duniyar mazé di felaiyé, beggúnore, fottí zonore hár ekkán ekkán musibotor mazé lipto goijjé. Yiánor mazé, zettór mazé musibotor uore sobor goijjé. Allah tabarak wa taala Kuran edde hadisor rucnire decor sára kuna bekunar mazé foilai diyé. Añárare Allah pake keén keén niyamot diyé, añára cúkuriya no gorí. Boro niyamotor bútor ek lombor mazé óilde añárar iman. Iman hoóde yián boro niyamot. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah hoódde, tuáñrare añí ze niyamot ín dilam, ín zodi gointo soódde óile honodin goni furai no faribá. Goni furai no faribá. Keén? Ibár tofsiror mazé lekédde, niyamotor bútor imanor dhíkka niyamot kessú nái. Ze honíkka eklasor sáte لا إله إلا الله محمد رسول الله ibá foribó, Allah bóle manúic ibár 4000 sogira guná maf gorí dibó. Alhamdulillah. Zikiror fozilot ekka ekka asé, beci asé? Thík asé. Yar fore zai, e iman hoóde, kolima hoóde ibá hoto boro só. Hozorot Musa alaihissalatu wassalam ek zaga bóle zar, fari hasa elaka mikká. Zadde somot mazé bóle uggwá bura manúic añçi taçi illa guza giyói, guzati giyói sogor bong tong ere fori giyói. Saádde ounor thaluk uggwá zali muúntun, muúntu ounor thaluk uggwá zali, e ounor thal ibáre fuza gorédde dé ke. Toi Musa alaihissalam formadde, "Ó bura manúic, ounor dari dari fagi giyói, suló hoóre giyói, fagi giyói, sogor zur bong guli giyói, one e ounor thal ibá fuza gorédde ho bosór óiye ya?" Hoóde 490 bosór óiye. Ho bosór? Ho bosór? 490 bosór. Etólor mazé formadde, ó báiyain, ó boinain, keén laf, keén fozilot kolimar. Bura manúic ibáre Hozorot Musa alaihissalatu wassalame dawot de, "Ó bura manúic, ze ounor thal ibá niki one fuza gorór, ounor thal ibá iya oine mufti no banibo, muhaddis no banibo, mastor daktor no bane, ounor ham óilde furi felon. Ehón one zettór mazé 490 bosór foijjonto ounor thal ibá fuza goijjó, ehón zodi one Allah mano de, nauzubillah min zalik, ehón zodi onore felai dile, onore furi felaibo. En uggwá zat asé, ze zator uore zodi iman ano tóile, onore Allaye onottú basaibo. En ekkán zagat dibo, ze zagar mazé onottú hál uwar, hono duniyar tension gorar din, tension gora no foribo. En ekkán zagat dibo, ibar uore iman ano, ibar hotá mano." Hé, Musare hoódde, "Ó Musa, añár boyos to beci ói giyói, añí eddúr zodi iman anile, añár guná maf óibo né?" En hoiyé mottor Musa alaihissalatu wassalam formar, Allah hoódde ibá, "والله غفور رحيم." Allah hoódde ibá beci maincór gunáre maf goróinna. Zeén guná goríbo gorók, Allah maf gorí dibo. Mane ki tóile añárar húda ibá endilla. En hoiyé mottor, "لا إله إلا الله موسى رسول الله." En hoi Musa alaihissalatu wassalamore kolima fori iman liya giyói. Zettór mazé kolima foijjé mottor gusól asól goráiye wa, hotá kessú onora, kitabi hotá hoiddé. Asé mazé bóle bura manúic ibáye girgirai imanor pawar jisimor mazé zomi. En uggwá kiskisar maijjé dé, en uggwá kiskisar maijjé dé Allar muhabbote. Ó Allah, aijja óite zetodin foijjonto añí hayat fai, ekkán sekend, ekkán minit, onor zikirottú añí háli no táikkam. En hoi tiyattú dorot gori fori giyé. Foijjé mottor e forar mazé, "لا إله إلا الله موسى رسول الله." Adá gonta bútore foran giyé, "إنا لله وإنا إليه راجعون." Uggwá subhanallah fori no failló, kolima foijjé diya. Uggwá sóide edi no failló. Yar bade uggwá ayat cíki no failló. Iín cíki no faronor bodouloti yó mara zettór mazé giyé goi, Allah tabaraka wa taalaye Etonor mazé Musa alaihissalatu wassalam sinta gorér. Allah tabarak wa taala Musar hañsé Hozrot Jibril alaihissalatu wassalam di félaiye. Ó Jibrail, one toratori zai Musare hóbor gán hoó goi. Keén? Ibá beci sinta gorér niki? Musa alaihissalam Kuh Turor faárot gile Allar loi hotá hoó foitto. Kintu Musa alaihissalam oinno góror mazé tákile Jibrail maiddome hoito. Hotá buzá zaiyé né? Musa alaihissalam sinta gorér de, "Ó Allah, ibá to kolima foijjé de bana, hono ebadot gorí no fare. Ó Allah, ibár zaga ki jahannamot rakíbi de, naki jonnotot dibi de hoó sai?" Etonor mazé Jibril alaihissalatu wassalam aiyóre hoó de, "Ó Musa, añí jonnotor mazé dekílam de, jonnotor ekkán hál fucák findai, jonnotor mazé notun dula házaban gorí azaiyóre, ibáre jonnotor hórgil mane meheman nuwazi gorédde dekílam. E hóbor gán tuáñre hoibálla hoito óiye." La ilaha illallah Musa Rasulullah. Arettú fora foille, La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolima ibá arettú fora na. Ibá foille hár halotor mazé kolima foijjóm, durud corif foijjóm, Allah sinta ye dur gorí dibo, perecani ye no tákibo, en en zagattú Allah rizuk fathai dibo, honkattú rizuk aiyér bái, hoit no fariba. Hé rizuk dibo. Hozrot Umme Salima rodiyallahu taala anha, añárar maar bútore uggwá ma Umme Salima rodiyallahu taala. Ar uggwá Hozrot Juwairiya rodiyallahu taala anha, ki nam? Juwairiya. Ibá yó añárar ma. Allar poigamboror 11 bibir bútore Hozrot Juwairiya rodiyallahu taala anha uggwá accíl. Ekdin Rosulor bari Juwairiya rodiyallahu taala anhar hañsé foijjé, añárar ma boine zikir ín cíki loiba. Romzan mac aiyér de, goppi marat, en marat, on marat no táko hon, aziya zikir cíkai di de onorare. Hozrot Juwairiya rodiyallahu taala anhaye Ibni Majah mazé asé, Abu Dawud Corif mazé asé. Hozrot Juwairiya rodiyallahu taala anhar hañsé táki bade beinna fozor nomaz foitto giyé Poigambor sallallahu alaihi wasallam. Zadde somot mazé Hozrot Juwairiya rodiyallahu taala anha fozor nomaz forer. Mosolla córif mazé nomaz forer. Rosule Akrom sallallahu alaihi wasallam góror mazé. Yar fore zaiyóre górot aái saá de iya yó de mosolla córif amar táki. Yar fore zai bathrum tor mazé aái saá de iya yó mosolla córif. Foila accé de benuri ecrak foijjé. Yar fore duhán nomaz uggwá asé ek niyote sair rakát. E ze hono uggwá musolmanor balega morot fua de maiyafuaye, Allar Rosule forman, عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من صلى الفجر في جماعة ثم قعد مقعدا. Ze hono uggwá musolmanor balega morot fua de maiyafua, morot fuainde jomator sáte fori, maiyafuainde mosollar mazé górot fori bade, nizor mosolla córif fozor nomaz fori bade Allar zikiror mazé bori asé de óile, beluri bade ثم صلى ركعتين, ya beluri bade ze hono uggwá manúic ek niyote dui rakát nomaz foribo, Allar poigambore formadde, hode maiyafua íba zibáye foijjé beluri bade ek niyote dui rakát, morot fuaye foille morot fuar lai boli ek hóc ek umrar suwab Allah bole manúic íbar amolnamar mazé lekí dibo. Subhanallah. Rosule biccác no zaibo buli, tammatin, tammatin, tamma. Tinbar gorí hoi, kamele hóc, kamele umra, kamele hóc, kamele umra, kamele hóc, kamele umra. En en gorí tinbar gorí hoiye, hotá ekkán zodi tinbar gorí hoó de óile, hotá yián sóiyi beci ó. Ei hísabe ze hono uggwá balega morot fua de maiyafuaye beluri bade fozoror nomaz fori bade, fozoror nomaz fori bade, beluri ek niyote dui rakát ecrakor nomaz foribo. Zibáye foijjé maiyafuaye foille maiyafuar lai, morot fuaye foille morot fuar lai, íbar amolnamar mazé ek hóc ek umrar suwab lekí dibo. Alhamdulillah. Onora foijjó na aziya? Mashallah, beci foredde asé. Juwairiya rodiyallahu taala anha Allar Rosulor ekta mane gore de se iya yó deker. Hoto one? Aijjó ke hoto mosolla córif bura? Hoto hai, ecrak foille duhár nomaz foribolla boiccí. Allar poigambore formadde, ó Juwairiya, duhár nomazor suwab 55, ecrakor nomazor suwab 55, en uggwá zikir añí tuáñre cíkai no diyum né? Cíkiba na onora? Ó maa bóinain, onora cíko. Allar poigamborore formadde ki, ó poigambor Arobi, yián añáre cíkai dile gom óibo. Edin duk gora fore. Allar poigambor hoódde, añí foóila accílam, tuáñre mosollar cénat dekkí, tuáñre no dhaki di. Yá accí de mosollar cénat. Edin kiyá duk gora fore? Tuáñra sóab kuwai de becór. Keén? One bátor ottó foijjonto zedin ebadot goijjó yá, edin ebadotor sóab faiba. Uggúa zodi Allar zikir, uggúa zodi durud corif, uggúa Allar zikir, tinbar zodi forot óile, e fozoror nomaz óite loi bátor ottó foijjonto zedin ebadot goijjó, uggúa dua íba foille, kolima íba foille, hédin sóab Allah íbar amolnamar mazé lekí dibo. Subhanallah. Forot óile, Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa rida nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatihi. Íba ze honó uggúa balega morotfua de maiyafua fozoror nomaz sorit tinbar foribo, e mogorifor nomaz sorit tinbar foribo, mogorifottú óite bel entú bel uçé foijjonto, ecár baade foribo tinbar. Allah raite raitbór ebadot goille zedin sóab óibo, hédin sóab íbar amolnamar mazé lekí dibo. Subhanallah. Yar baade zai fozoror nomaz fori, bel uçé foijjonto zedin ebadot, zikir, azkar, Kuran telawot, ín alada sóab. Íba zodi honikka foijjé de óile, e bátor ottó bútore zedin ebadot goijjé, edin ebadotor sóab. E Subhanallahi, Alhamdulillahi, Subhanallah, Subhanallahi, adada khalqihi, wa rida nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatihi. Íba zodi forot de óile, bátor ottó foijjonto zedin, bátor ottó foijjonto, entú fozor óite loi, zedin ebadot goijjé, íba zodi tinbar forot de óile, hédin ebadotor sóab íbar amolnamar mazé lekí dibo. Alhamdulillah. Hédin óite Hozrot Juwairiya rodiyallahu anha formadde, edin óite zikir íba moot foijjonto añára eri no dilam. Subhanallah. Añárar maiyafuain zane né? عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من قال سبحان الله وبحمده في كل يوم، في يوم 100 مرة، حطت خطاياه وإن كان مثل زبد البحر. رواه البخاري. Ze honó uggúa musolmanor balega morotfua de maiyafuaye, من قال سبحان الله وبحمده, eddur foribo yá, سبحان الله وبحمده, eddur hoibo. Manúic íbaye zodi doriyar fenar borabor guná goillé yó, Subhanallahi wa bihamdihi hoiyé de, íbattú zodi doriyar fenar borabor guná óile yó, Allah bóle íbar zoriya íbar somosto guná maf gorí dibo. Subhanallah. Alhamdulillah. Hé hotá deikkó né? Allahu Akbar. Hédin sóab dibo hoódde. Yar maiyafuain de goré né? Nogoré. Yar fore zai, ze honó uggúa musolmanor balega morotfua, Allar poigambor cóbe Me'raj zadde somot zikiror fozilot. Ó maa boin ókkol, Romzanul Mubarok mac aiyér, zikirot mana beci, zikir mani Kuran telawot goron, zikir mani Allar zikir askar goron, zikir mani hár halotor mazé Allar yadgari goron. Musolmanor daimi forosor bútore ekkán foros óilde hár halotor mazé Allar dor sáte sáte rakón, zeçé zebe zon Allar dor kolbot rakón. Yián óilde musolmanor ek lombor foros. Zeçé zebe zon. Allar poigambor jonab Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Me'raj Corifot zadde somot saádde ekkán bóle doriya dekér. Ki dekér bazi ól? Ekkán doriyar hañsat uggúa fírista dekér. Aijja cúde zikiror fozilot buzai di. Fíristattú bóle diyán fak dekér, fak dekér de ere fírista íbare saádde, íbattú bóle 70,000 fak asé de dekér. Hó házar fak? 70,000 fak. Mishkatul Anwar hoibbe kitab asé íbar lekí, Zabdatul Waizin hoibbe kitab asé íbar mazé asé. Toi Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam formar, ar ki só? Ó Jibrail, íba honna hoó sai? Hoó de íba uggúa fírista. Hoó de íba kiyólla borai de? Ze honó uggúa manúic duniyair mazé Subhanallahi eddur hoibo, hoó de tuñí yót yót, íba keén gorí sai yót ya. Subhanallahi hoi mottor eggúa ekka horkot goijjó bóle ya. Te hoiyé de bana? Te hoiyé de? Ín, ere ín misá hotá hoddé no. Ek da Kuran, ek da hádis goijjé di. Subhanallahi, eddúr hoi mottor bóle, walhamdulillahi, en hoi mottor ur ham maijjé bóle, wala ilaha, en hoi mottor ur ham mari zai fanir uore boiccé goi. Honnúa fírista ibá? 70,000 fakola fírista ibá. Wala ilaha illallah, eddúr hoi mottor fanit boiccé. Allahu Akbar. Allar nam zettót mazé fúinne ekku dhume doriyar bútore goillé goi. Í saáiri. Hóde yá ibá keén ibá hóde goillé goi. Jibril alaihissalam formar, "La hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Ibá foijjé mottor ur ham mazé matta uri kulot boiccé goi. Engori zettót mazé zara maijjé 70,000 fakottún, 70,000 bóle fírista bari, alhamdulillah. Hóde yá ín keén óibo de? Ín keén goríbo de? Ettór mazé Allar foigamborore Jibril alaihissalatu wassalame formadde, "Ó Muhammode Arobi, zedún foijjé la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, duniyar uore iman anonor bade ze honó uggwá maincé Allar zikir goríbo, Subhanallahi, alhamdulillahi, wala ilaha illallahu, Allahu akbar, la hawla wala quwwata illa billah." Ibá foribo, kiyamot foijjonto zedún naki 70,000 furattú, fanir furattú, 70,000 fírista bair óiye, ún beggúne zikir gorí Allah kiyamot foijjonto Allattú bóle guná maf saát tákibo. Alhamdulillah. Kiyamot foijjonto. Zikiror fozilot ekka ekka asé, beci asé. Añí zikiror fozilot loi zai, tin rait gora foribo. Endilla fozilot zikiror.